Ideme zjet druhý postrach. Ideme zjet prvý. Tady je. A jdeme druhý. A jdeme na to. Ideme na to od Je to vražda, ale s tímto a tímto to dáme. A s tímto. Takže Ja sa bojím. už sme To bude hrozný. pri postrachu. Áno, mám to na krku. Dívaj sa na to. A jedeme. To bude zlé. Ne! Ale to nevadí. Nevadí, on je mokrý. Tátko ťa umre. To je jedno. Prežil si to. Ale prežil si to. Byl to hrozný. Poďme zastaviť. A to je jedno, že si mokrý. Ale mne to vadí, ja nechci byť mokrý.